Сәләм бөтәгеҙгә лә! Ҡәҙерле дуҫтар, ҡарағыҙ әле, мин уянғайным, минең ҡыҙым бында ҡоймаҡ ҡойоп йөрөй, прикиньте. Ай, молодец та инде минең ҡыҙым. Ҡалай уңған, ҡоймаҡ ҡойорға өйрәттем бит мин аны. Эй, молодец. Үҙең нисек туҡыныңмы, ҡыҙым? Да. Эй, молодец та инде. Эй, минең бәләкәсем инде. Все, кейәүгә сыҡһаң да була уже. Ҡоймаҡ ҡоя беләһең, иртәнсәк ни, иреңә ҡоймаҡ ҡойоп ашатаһың. Пусть сам мне блинчики печет. Вообще, йәлләйем кешеләрҙе, которые на диете, и ашай алмайҙар мучное. Ҡоймаҡ ашамай, ҡарағыҙ әле. Это же вообще кошмар. Бахырҙар. Ныҡ жалко шундай кешеләрҙе. Это же надо же такое перенести. Лишать себя такого удовольствия. Ужасно просто, ужасно. Ныҡ ҡурҡыныс хәл, дуҫтар. Тәмле. Короче, дуҫтар, беҙ опять-таки Зәкиға тип пирожогында өс пирожок тейәлдек тә китеп барабыҙ. Азалияны мәктәпкә апарып ташлайбыҙ. Ә беҙ Альберттан мусор тейәйбеҙ үҙебеҙҙең яңы участокта Дорогинала. Юлды, кстати, тигеҙләгәндәр, ныҡ һелкетмәй тишек-тошоҡтарын. Весь дуҫтар, теге ДРСУшниктар, ДРСУшниктар була ме? ДРСУшниктар, дорожниктар, короче, ниткәндәр, ҡырғандар, кочкаларын весь ҡырып ташлағандар. Тигеҙләнгән әүт юл, Альберт. Ужас. Азалия за беспредел. Азалия весь сиденьеға ултырған, блин. Мин вообще дыркала ултырам, дуҫтар. Унитазда ултырған һымаҡ, минең попа провалилась. Мин шулай инде. Альберт менән Азалия рәхәтләнеп ултыра, ә мин бына дыркала ултырам. Ишетмәһә, миңә упирается, нимә әле ул переключатель машины. Не нравится, хочешь, высадим? Машинаның переключателе буламы, нимә була? Ну, уже нимә була? Скоростной рычаг миңә упираться итә ишетмәһә. Вообще, бына саҡ ултырам, ҡарағыҙ. Вообще кошмар. Был королева. Это клизма тебе. Прикиньте, дуҫтар, бында прямо то, что слива үҫеп ултыра. Весь ҡойолған. Мына ҡарағыҙ. Ҡалай күп слива ҡойолоп ята мынау ағастан. Берәү ҙә ашамай сливаны. Юл буйында ултыра. Фу! Вообще какой-то кислый, блин. О, а ҡарағыҙ, бында юл аша тоже бер слива ултыра. Фу, какой-то невкусный. Бында ҡыҙыл слива тоже ҡойолған. Бына. Ух ты, какая слива. Быны тоже ашап ҡарар кәрәк. Надеюсь, бында эт юҡтыр. Ва. М. М. Быныҡы тәмлерәк. Короче, дуҫтар, мине Альберт высадил из машины. Потому что, ну, саҡҡа барҙыҡ, һыймайбыҙ. Мин пока участокка китеп барам. Ә ул Азалияны апара мәктәпкә. Атас, уже килеп тә еткән, астағфирулла. Мин даже Рәхәтләнеп слива ашап та өлгөрмәнем. Бына, короче, был беҙҙең урам, дуҫтар. Бына прямо асфальт урамға ҡараған. Ну что так быстро? Ничего себе. Ҡалай тиҙ. Яҡын бит. Мин даже видео төшөрөп өлгөрмәнем, блин. Бер слива ашап өлгөрҙөм, и все шуңман. Вообще. Яҡын. Унда атлап барырға була Азалияға Мин анда мәктәпкә. бая аның урманға барып килдем. Андаймы шуны? Барып килдем. Спокойно юр тигәндә башмак җыйган җире юк бара. Әйме? Ана туп-туры. Мына местныйлар башмакты бөтөргәндер инде. Ана юл урманға кереп китә. Ну. Зәһәр белән. Ер буена барса җитә. Һин ҡасан Зәки ағайҙың машинаһын бирәһең? А? Бирәме? Альберт Зәки ағайҙың машинаһын биргеһе килмәй. Өйрәнгән оҡшай ошо машина. Весь машинаһын бысратып ултырған, прикиньте. Бысратҡанһың ана. Весь бысраҡ саң баҫҡан. Зәки ағайҙың машинаһы дуҫтар тап-таҙа ғына ине. Весь ана даже бахыр Зәки ағайҙың платочигына маңҡа һөртөп һалып ҡуйған. Сөйләмәне, бар әле, төшөп барасың. Прикиньте, вообще бысратып бөтөргән. Дуҫтар, фронт работы. Бына ошо мусорҙы уже иҫтәйһегеҙме, бында вообще целый гора мусор ине. Всякий хлам теге бабай йыйған тине бит инде беҙгә участокты һатҡан. Шуны хәҙер Альберт уже почти ташып бөтөргән, бына әҙерәген еще бөгөн ташыйбыҙ. И шунан һуң еще беҙгә бөгөн килде ни трактор. Трактор әҙерәк участокты тигеҙҙәй инде. Белмәйем, нимәһен тигеҙләйҙер, мин аңламайым үҙем дә. Альберт, короче, трактор саҡыртҡан. Бына трактор килеп етте. Здравствуйте. Весь мусор, ана, весь хлам. Нисек таҙалап бөтөргә был участокты. Ну, беҙгә не привыкать инде. Һәр бер участокта беҙ күскән һайын, һәр бер участокта яҙғыһын берешәр ай таҙалайбыҙ. Участокты ғына таҙалауға беҙҙең бер ай китә. Пока весь тырматып, матурҙап сыҡҡансы, мусорын йыйғансы. Почему-то бына кешеләр, белмәйем, шул ҡәҙәр фундамент һалғансы весь участоктарын сырашҡа әйләндереп сығалар. Белмәйем, нишләйҙәрҙер алар. Все, короче, дуҫтар, участокты бына тигеҙләй башланы. Всякий песок, әллә нимәкәйҙәрҙе ала ла. Шунан һуң бына тирәлә беҙҙең соҡор бар, ана шунда тултыра инде. Альберт, трактор күпме тора? Сәғәт. Сәғәт 2 мең икән, 2 мең ярым икән, белмәйем. Бу постоянный булғас, мин даже хаҡында һорап тормайым инде. Сәғәте 2 мең ярым инде. Ай, 2 меңме или 2 мең ярым шулайыраҡ тора. Бер сәғәт. Әйе. Короче, бына трактор саҡыртырға, дуҫтар. Сәғәте 2 мең ярым. Бер сәғәттә до того күп эш эшләй белән. Вот. Шуңа лучше саҡыртырға, чем белән ул бер эшләргә. Улман эшлә. Эшләй үҙе. Бына миңә перчатка бирҙеләр, дуҫтар. Эшләргә ҡушалар, дуҫтар. Өйҙә ашарға бешерәм. Өйҙө ҡарайым. Юҡ, етмәй был кешегә. Еще бында эшләтәм ти. Һәр бына мусорҙы весь убирать иттерәм ти. Даже какой-то бер шлюпницаларҙы бында хранить иткәнсе. Совсем сдурел, что ли, был бабай. Нисәнник пиала бәрҙе, ҡара. Бына пиала йыйғанда, пиала йыйған. Так, дуҫтар, все, эште бөтөрҙөк, Аллаға шөкөр. Бына ҡарағыҙ, күпме могли, мусор сығарҙыҡ. Бына таҙалап ҡуйҙыҡ. Почти что бер нәмә лә тороп ҡалманы. Тап-таҙа. Тап-таҙа тип әйтеп булмай инде, но более-менее тап-таҙа. Беләһегеҙме, нисә машина сығарҙыҡ мусор, я Хоҙай. Альберт дүрт рейс эштән, это вообще кошмар какой-то. Һаумыһығыҙ, егеттәр! Һаумыһығыҙ, егеттәр, тием дә, һау, нимә күрмәгән, өс пар сразу же секретный щиттар. Сәләм. А что у тебя с рукой-то? Ты что, руку сломал, что ли? Лопатку, лопатку сломал. Нимә эшләп? Һаумыһығыҙ. Привет. Хәлдәр нисек? Күркем бар. Әй, һаумыһығыҙ. Беҙ ҡайттыҡ наконец-то. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Әй, үҫкәндән үҫә. Һаумыһығыҙ. О, бына минең уңған килендәшем, ҡарағыҙ. Уже зимний салат бында эшләп ята. Һеҙ ҡайтыуға салат әҙер. Ай, молодец та инде. Ни бер үҙең ҡуй, Айгөл. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, ҡәйнә күстәнәс һорап ҡайттым. Бер, ике, өс, дүрт, биш, алты, ете, һигеҙ пицца. Беҙҙең ҡәйнә ярата пицца. Тип алдайым әле. Алдайым был балаларға ашарға пицца. Ә ҡәйнәгә, дуҫтар, алып ҡайттым пироги, фабрика пироговтан, дуҫтар, тәмле генә, прям эҫе генә килеш әп килделәр. Курник. Бына, ох, слоеный тестонан матур ғына булып ятты. Тәмле генә курниктар. Ә Былар инде беҙ балаларға ашарға, чтобы рәхәтләнеп тороп ашаһындар. И беҙҙән ашарға һорамаһындар. Беҙ потому что бөгөн будем килендәштәр менән отдыхать. Мин специально шуның өсөн алып ҡайттым. Торба пешкән. Был һеҙгә курниктар. Үҙем бешерҙем, күрәһегеҙме? Молодец. Бына ниндәй Бик уң. уңған киленем бар. Әйе. Ҡыҙыл ленталар бәйләп ҡуйҙым даже. Ҡарағыҙ, бындай өҫтәл ҡәйнә накрывать иткән салаттар бына. Бына тәмле генә матур ғына торба бешергән. Бензиновый 20, Пиццаның ну, яртыһына 20 уже был огромные икәү бочки бензиновые. төшкәндәр бына улар. Просто Ике они, мәскәй. короче, к бане снизу сделаны, и просто баню Эй, ҡәйнәм молодец та инде. Повязали, Уңған. понял? Короче, дуҫтар, бында теге, ни, беҙҙең мужиктар китергә йөрөйҙәр балыҡҡа. И, ни, төнгөлөккә. Беҙ тоже решили өс килендәш балыҡҡа барырға. Балыҡтарҙы сүпләшергә. Балыҡ сүпләшергә. Только һыймайбыҙ окушкаға. Бәләкәй генә. Һыймы? Папа бирәме? А если ватылып ултырһаҡ опять тоже? Толкать будем инде. Короче, беҙ хәҙер китәбеҙ рыбалкаға. Ждите приключения из рыбалки. Исан икенсе видео машина тейҙер ти. Чумазый. Бысрашып үткәндәр ти. Прикиньте, даже бына машинаға кәмә һалып алғандар. Уҫтаптар ҡарағыҙ быны. Бында хәҙер, короче, барабыҙ ошо машина менән, шунан һуң барабыҙ бына ошо машина менән. Кстати, ошо машинала мин әллә күпме вайндар төшөрҙөм. Окушка. Ул окушка нейҙеке? Айраттыҡы. Ул беҙҙең охотник. О, ҡара нимә кейеп алған. Ничего себе, был нимә? Юҡ, аның Вообще. Бында бөтәһе лә ирҙәр. Все мужики уже собрались. О, ҡара, какой киң генә Мерседес Бенсик Айраттыҡы. Ә беҙ өсәүҙәп һыябыҙмы был машинаға, ә? Бешән дә сыйҙыҡ бит. Беҙ ҙә һыйҙыҡ шул. Беҙ ҙә беҙ ябығыраҡ булғанбыҙ. Е, берәй нәмә күрәгеҙме һуң? Тәҙрәгә ҡап-ҡара Хәҙер, был. хәҙер нитә ул. Парланды. Кем анда парланған? Һөртөгөҙ тәҙрәһе. О, Алла, Алла. Все, короче, дуҫтар, көтөгөҙ беҙҙе ҙур улов менән. Главный рыбак Айгөл Шәйхелисламова. Зам рыбака Зульфина Шәйхелисламова. И главарь рыбаков Миләүшә. Башланды белем бында хәҙер. Дер һелкенеп, бысраҡ булып килеп төшәбеҙ инде күҙҙәр ялтырашып. Мунса юҡ бөгөн. Ала. Как будто паровоз. Паровозда килеп ҡараны. Даже тракторҙа андай тауыштар сыҡмай. Уй, Алла, нимә эшләп алай итә ул? Оторвался, задевает. Беҙ точно барып етәбеҙме ул? Что-то такое ощущение, что беҙ барып етмәйбеҙ. Ой, Алла. Короче, дуҫтар, беҙ бына килеп еттек йылға буйына. И, представляете, бында, оказывается, йылға буйында төҙөгәндәр, ни, нимәкәй әле ул? Домик, бына рыбацкий домик, прикиньте, тура. Күренә микән һеҙгә, юҡ микән, бына ҡараңғы, бына рыбацкий домик. Бына даже, бында даже беседка бар, прикиньте, бына беседка. И ана аҫта йылға ағып ята. Или был нимә ул? Йылға микән, нимәкәй икән ул? Короче, дуҫтар, бына уже мужиктар лодканы качать итә башланылар. Хәҙер ночной рыбалкаға төшөп китәләр. Бына ошондай лодка. Бына Альфир качать итә, маз килеп. Ой, Алла, нимә булды был? Бөтәһе лә фонарик кейеп алғандар бит әле. Бына был лодкаға нисә кеше һыя? Альфир, ике кеше? А беҙ нимә эшләйбеҙ? Я не поняла. Беҙ нимә өсөн килдек? Беҙ тоже хотим на лодке кататься. Айрат өйрәктәрҙе саҡыра. Килегеҙ Айратҡа, Айрат хәҙер һеҙҙе ата. Ул нигә генә яз? Эй, ҡайҙа мин дә өрөп ҡарайым әле. Просто ауыҙға тығаң да өрәңме? Юҡ, хәҙер дуҫтар, мин дә өрәктәрҙе буду заманивать итергә. Ой. Ҡулай ҡыҙыҡ ҡына. Өрәктәр, мин һеҙҙе көтәм. Мин бында инә өрәк. Ай, ата мине. Ай, оказывается, ата өрәк шулай ҡысҡыра икән. Короче, дуҫтар, беҙ решили разжечь костер. Утын тапманыҡ. И прикиньте, мин утын эҙләп йөрөйнөм фонарик включать итеп. Дровяник таптым, полный сухой утын менән. Прикиньте, бына был кеше даже дровяник эшләп ҡуйған. Если теге рыбак, который построил дом яр буйында, мине күрһәгеҙ, зинһар өсөн ғәфү итегеҙ. Мин һеҙҙең 2 штук ҡына утынығыҙҙы урҙаным, башҡа алмайым, честное слово әйтәм. Рәхмәт ҙур итеп. Бына ҡарағыҙ, күпме утын бында. Весь әҙерләп ҡуйған, представляете ма? Вообще, такой молодец мужик. Мине күрһәгеҙ, һеҙгә ҙур рәхмәт. Йәме, ғәфү итегеҙ инде, бына бер бәләкәй утын алдым бит. И бер ҙур, и все, башҡа алмайым, честное слово. Беҙгә лә ни, ҡыҙҙар, ошондай домик төҙөргә кәрәк яр буйында. Ишеттегеҙме? Давайте общими усилиями скинемся. Бына Зульфина, Айгөл. По 1000 рублей скинемся. По 1000 рублей скинемся и ошондай домик яр буйында тоже төҙөйөк. Бына бит рәхәт. Костер яғып барҙың. Егеттәр ана тоттолар ҙа лодканы һөрөтөп төштөләр ҙә яр буйына. Балыҡ тоталар. Балыҡ бешереп киләләр, беҙ уха бешерәбеҙ. Так, егеттәр апайтарым бына балыҡтар. Бына 2 штук всего лишь. Өсәү. Нимә яҡтырып тора бында? Два глаза. Ҡайҙа балыҡ? Өсәү. Өсәү. Хәҙер уха бешерәбеҙ, ҡыҙҙар. Всё. Уха. Алла, представляете, мы дуҫтар, всего лишь 2 балыҡ алып ҡайтҡандар. 3 сәғәт йөрөнөләр, кәменеләр. Бөтә 2 балыҡ тотҡандар, прикиньте. Вообще уже, был нимәгә мин эләктем ул? Ням башы әллә эләктем. Так, бына дуҫтар, 3 брат йыйыналар ҡайтырға. 2 младший брат, 2 миньона. Ни, рыбактар. А был строитель, уға пофиг, ул балыҡ та тотмай. Эсе кәпәйеп сыҡҡан. Китә. Помогать итмәне. Ярҙан ғына ҡарап торҙо. Мин шашлык ҡына бешерәм. Шашлык. Шашлык та бешермәне бит әле. Зато бына 2 младший браттар, ана, ни, охотники, рыболовы настоящие. 2 миньончика. Ну, кто-то должен быть не такой. Смотрящий. Капец, мин син менән менермесең бер? Ҡайҙа менәсең? Нимәкәй нормально йөрөй алмайһың, что ли, вообще капец миңә. Беҙҙең хәҙер беҙ эсәктәр менән килеп сыҡҡан оружие. Ҡоҫабыҙ беҙ хәҙер бында. А? Юл шулай. Юл шулай, блин. Вообще капец, блин, юл дуҫтар, короче, капец бында. Американские горки какие-то. Ола! Мин беҙҙе төшөрөп ҡалдыраһың да инәң башы. Сәләм бөтәгеҙгә. Сәләм, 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 бына бала ҡарағыҙ әле. Оноттоң әллә? Ошо машинала беҙ гел йөрөбөҙ бесәнгә, и шуға ул папаның менән ухаживать итмәй ҙә, ҡайным ухаживать итмәй. Ни, берәй ваҡыт йыуғаны бар микән ул булмаһа? Бар, бар, юа, юа. Шәйкеле юғалай. Былтыр, былтыр, былтыр юҙы бер тапҡыр. Былтыр йыуған бер тапҡыр, оказывается, ҡайным. Былтыр йыуған бер тапҡыр.